Apabila singoh Aceh karu, ilôn kutamong teuntra, kutamong TNI. Music keeps me on and on. You got the feeling. Brat that keucewa droen sehingga beungèh that. Nyan ci peugah bacut. Hah? Jadi tak tepat lah haba droen. Tapi meunyoe nak peugah ureueng peugah peukara telepon reka, TikTok. Kiban geupeugah kata-kata lam media nyoe. Meunyoe sineuk anu beudé saboh utak droe ngon beureutoh. Media nyoe seunjata cit. Ka abéh bah peugah lôn. Ka abéh, ka abéh bah lôn peugah. Ka lanjut. Ha. Nyoe perkenalkan droe ka ju ilôn apabila kurang tenang neujak keunoe nak meurumpok lagèe na. Ilôn aneuk almarhum kombatan kan Abu Sayyaf di Keudè Geureubak, Desa Seunumbok Pango, bak dayah Darusaadah, Pango. Ya, berarti kan kamu ho, kamu peue punca, pakon kecewa. Jadi ureueng tabita solusi di kiban dan kanuke. Ha. Kan kecewa. Ureueng nyoe kan mandum-mandum Aceh. Kiban, mungkin lanjut lé. Lanjut, Ron. Apa di lé babeh, peugah di lé babeh supaya ngon aku peugah haba lôn atik nyoe. Meuhan ku peugah haba lôn neudeungoe Ron, bèk neuteuk lagèe nyan, hana ku peugah haba. Nyoe peugah di lé babeh. Lôn sidroe aneuk kombatan GAM. Abu Sayyaf, mungkin di antara ureueng droe nan turi, mungkin apabila na neujak-jak, neuberkunjung keunoe Keudè Geureubak, neupiôh inoe rumoh lôn. Na lôn kirém nomor gubunur bak chat, jadi neutap, neupé ju lôn, lôn kirém lokasi lôn, hana meudaleh tameurumpok, tapeugah-peugah haba, hai untuk keujroh sama keudroe-droe, ya, asai bèk untuk tameupaké. Jadi, pakon lagèe nyan lôn peuteubiet nari? Seubeutôi jih mandum rakyat Aceh nyoe bansigom Aceh, mandum hawa keu meurdehka Aceh nyoe, nyang seubeutôi jih beuh, nyang seubeutôi-beutôi that jih. Hana lom aneuk bansa nyang hana ingin meurdehka. Cuman cara dan tujuan geutanyoe uroe nyoe salah, aduh. Seucara lôn pribadi. Pakon lôn peugah salah? Setidak jih, sigohlom tapike untuk Aceh meurdehka jinoe, payah tapike lé ekonomi Aceh jinoe. Jinoe geutanyoe gadôh tagrak buet Aceh meurdehka 24 jeuem, sedangkan ekonomi lam nanggroe cebre lheueh. Hana na, meuseu tapeugah lagèe nyan, iseuôt lé ureueng. Gohlom meurdehka, pane na gèt ekonomi. Dub lagèe nyoe damé hana tateu'oh peugèt ekonomi, apalagi singoh lam masa prang. Oh, jinoe hana lé taneuk muprang jinoe. Ha, meusti seuôt lé ureueng. Jinoe hana lé taneuk muprang jinoe. Jinoe ngon politik tacok meurdehka. Padub ploh thon ka icok meurdehka ngon politik. Ét na ka masalah MoU Helsinki, ét na ka masalah kanun. Oh, kon tacok ngon politik jinoe. Jadi kiban cit tacok secara intelektual. Ha. Ha, nyan na kheueh pemikiran ureueng-ureueng nyang cok-cok suaka luwa nanggroe jeuet takheun. Keu meunan. Awak luwa nanggroe ipeugah rapat, nyoe secara lôn kalon lôn baca bak, berarti lôn baca bak udara lah. Jeuet takheun hai lôn kalon-kalon. Nyoe pendapat lôn pribadi. Ureueng nyoe geupeugah acara han jeuet salah cit mungkin dub nan keumampuan ureueng nyan. Setiap meusti geuneuk peusambong hak suaka geusagai. Na geupeugah acara. Atas nama ka geuneuk sambong hak suaka, nyan ka jak peugah demo ikeue PBB. Hah? Ka jak peugah demo ikeue kantô duta. Atas nama hak ka trok hak geuneuk sambong suaka. Apabila jih hana meusti geuneuk sambong suaka, geu-im droe geuh. Nyang keudua, na awai lôn deungoe hai video dari ureueng-ureueng tuha dari luwa. Kamoe empat i luwa ka seuleusoe meuteujeuet peuék bintang buleuen. Man awak droeneuh nanggroe pakon hana teujeuet? Hah? Ha, kon kah? Kiban cara taneuk teujeuet lam nanggroe, taneuk poh droe teuh. Ka meunan nyang peureulèe neupeugah. Dan jinoe ureueng droeneuh, inan Malaya neuduek. Neubah Aceh Merdeka, bak TikTok, bak media, ya. Peusaboh aneuk bansa supaya lheueh meusaboh untuk aneuk bansa, ho neuneuk ba geutanyoe. Nyoe tujuan awak droeneuh ilôn kuteupeu, jinoe droeneuh peusaboh aneuk bansa gèt, jroh, meutuwah. Lheueh meusaboh untuk aneuk bansa, ho neuneuk ba. Pat ulèe. Peue taneuk peugèt, peue taneuk peulaku, soe peunanggong jawab? Meunyoe neuk peugah hana prang, taneuk cok Aceh Merdeka hana prang, ilôn han kudeungoe aduen. Pakon kupeugah, hana cara laén selain tamuprang ngon sipa-i. Nyoe taneuk cok Aceh Merdeka. Alèh nyan, lam tacok Aceh Merdeka kan berarti prang, tacok baju bulé dak prang. Hana lagèe nyan cara seumiké nyan, terlalu ubit that pemikiran keu meunan. Otomatis na lah langkah-langkah nyang harus tamulai. Dan langkah-langkah nyang harôh tamulai nyan terlalu le musibah ketimbang manfaat menurut lôn. Sehingga kejadian jih, ujong-ujong jih hana seuleusoe saboh-saboh masalah. Nyoe meu'ah cakap lôn peugah. Soe taboh keu ulèe, neuboh lôn ulèe, nyoe contoh, neuboh lôn keu ulèe. Singoh lôn ka kujak lam uteuen, ka kuba anggota, ka kuprang awak nyoe. Na 3 minggu kemudian ditelepon lôn lé Pak I Indonesia. Ai empat na péng nyoe, atau empat na nyoe, empat na jih. Ya. Ka kutrön ilôn keudeh u luwa. Jadi anggota lôn di gampông, di gampông, ya. Ka meunan jih, nyang peureulèe taneuk peugah. Jadi meunyoe taneuk ikot geunarih lagèe ureueng-ureueng peugah nyoe taikot geunarih keuneubah indatu, teupat indatu lam nyang taneuk ikot jinoe. Meunyoe jameun jeulaih beutôi, lôn salut. Ha, tapi meunyoe jinoe hana, nyan mandum-mandum kon nyan, nyan mandum-mandum bagian cok reugam buluh nah. Tanyong. Ha, nyan pendapat bagi lôn pribadi. Oh, nah, bacut lôn tanyong bak droe Teungku Mufti. Man uroe nyoe geutanyoe na panglima di nanggroe, na Mualem, kiban pendapat droeneuh? Peue ka? Meunyoe lagèe nyan peugah, geutanyoe na panglima di nanggroe, na Mualem di nanggroe. Meunyoe pendapat bagi lôn, iji meunoe tanyoe. Meunyoe emang ka geubi raseuki teuh lé Po siaré padi, ya, tapajoh jilèe nyang siaré nyan pakon. Singoh watèe ka abéh nyang siaré nyan barô tamita nyang sigunca. Nyan pendapat bagi lôn nyang seulaku ureueng awam. Ha. Nyoe jinoe, oh, nyoe Mualem nyoe hana paih. Meunyoe hana paih pakon taboh. Oh, jih boh keudroe. Kiban cara neuk boh keudroe? Pasti na ureueng-ureueng tertentu di dalam jih. Lagèe ureueng peugah, berarti si Malik Mahmud nyan hana awak lantik jih, lantik droe keudroe. Kiban cara neuk lantik droe keudroe? Pasti na gam-gam intelektual di dalam jih nyan. Ha, man ureueng tanyoe mantong hana tameusaboh ngon gam-gam nyang blah deh. Tanyoe tameusaboh ngon gam-gam blah nyoe. Nyang keunan salah geutanyoe. Ya, meunan meunurot lôn. Nyang bèk neupeukabeh peujuangan. Betul. Ya. Nyan sagai peureulèe. Ya, lanjutkan, Teungku, lanjut. Gak Teungku. Meunoe jih Teungku, peujuangan teuh jih nyan. Jih meunoe jih. Peujuangan, mandum ureueng beujuang. Peu kheueh nyang geubeujuang rot segi jak mita nafkah, peu kheueh nyang geubeujuang rot segi geujak u laôt, geubeujuang rot segi geujak u blang, mandum peujuangan. Uroe nyoe payah takalon lé peujuangan nyang kiban nyang harôh tahargai. Oh, si pulan, ilôn ku berarti ku beujuang meunurot droe ku. Tanyoe berarti di uroe nyoe, masyarakat Aceh uroe nyoe, anggota kombatan-kombatan nyang meuberontak uroe nyoe, ibeujuang tanpa ipike masalah keu masyarakat. Contoh lôn peugah, hana jiteupeue jih efek daripada peujuangan jih nyan peue ta. Nyang terutama nyang kamoe nyang awam nyoe nyang rasa singoh. Kon ureueng droeneuh, ureueng droeneuh peue ta neurasa na luwa neuwèk-wèk aki. Lôn tanyong saboh Teungku Mufti jeuet. Jeuet. Jadi droeneuh peue neubeujuang uroe nyoe? Di ulôn tuan hana lôn beujuang aduen. Hana lôn beujuang. Lôn lagèe na lôn peugah. Peue tak peugah-peugah droe teuh beujuang. Ilôn masyarakat biasa nyang berarti lôn saat nyoe pengamat sagai. Berarti nyoe na tindakan dari komunitas pulan. Ilôn cuma pengamat. Oh, nyoe na tindakan dari komunitas pulan. Cuma pengamat. Cuma malam nyoe lôn ék keunoe. Mungkin ka lhèe-lhèe malam nyang ka deukeut na lôn ék-ék. Cuma watèe lôn peugah haba ngon ureueng nyoe han nyambong. Pakon lôn peugah han nyambong? Karena setiap lôn peugah haba, ateueh nama meulanggai ngon pemikiran ureueng nyoe, langsung teubiet su, oh, nyan sipa-i nyoe jih segala macam lah nyan iboh PKI. Peue lagèe nyan bansa tanyoe Aceh. Ha, kan meunan jih. Maka jih putôh-putôh, putôh-putôh sabe. Maka jih hana lôn meudawa, lôn treun u yup. Ateueh nama meuseu ka panah bacut, lôn treun laju. Ateueh nama ka panah. Jadi meunoe, tanyoe musyawarah nyoe pasti na pro kontra aduen. Ha. Jadi meunyoe tapike keu nyang pro mantong. Aneuk miet jeuet di, jih meunoe jih meunyoe pandangan lôn pribadi, lebih baik tamparan daripada seorang sahabat daripada pujian daripada seorang musuh. Keu meunan jih. Lôn kon kombatan GAM. Ilôn cuma masyarakat biasa. Ilôn hana muphom garéh peujuangan karena ilôn kon ureueng nyang beujuang. Ilôn hana muphom garéh peujuangan, ilôn hana muphom geunaréh indatu karena ilôn emang kon ureueng beujuang. Ilôn cuma masyarakat Aceh nyang biasa nyang mita raseuki uroe keu uroe. Meunyoe droe masyarakat biasa, peue kajak peugah hubungan man ka ingin tahu perkara politik ureueng nyoe? Iya mantong. Karena meunoe aduen, karena meunoe, pakon lôn ingin tahu. Meunoe Jadun, pakon lôn ingin tahu masalah politik ureueng nyoe? Karena singoh apapun kejadian jih, meuefek jih keu kamoe masyarakat jelata. Apapun efek jih, apapun kejadian jih, efek jih teutap keu kamoe. Maka jih kamoe selaku masyarakat harus meuteupeue lah. Peukah sidroe nanggroe Aceh nyan, peukah sidroe masyarakat Aceh. Iya, beutôi kan lôn sidroe masyarakat Aceh. Cuman jinoe meunoe mantong tatanyong. Bak na saboh kan neudeungoe lé lôn peugah. Emang kan lôn sidroe masyarakat Aceh. Droeneuh ureueng droeneuh neujak upload neupeugah. Nah, dan tapeujok nanggroe nyoe keu sidroe ulama. Jinoe lôn tanyong bak droeneuh. Bak teuh na ulama jinoe di Aceh nyang seucara teutulis bahwa gobnyan geudong rot perjuangan Aceh Merdeka uroe nyoe. Bak teuh na lôn jaweueb nan nyang konflik sigoe bak lôn. Koh lé. Koh lé, lôn jaweueb jeuet. Ha, meunoe Teungku Mufti, tanyong peukara ulama, lôn wajéb kukoh aju. Ka bèk panyang teuk salah lom ka. Jadi meunoe Teungku Mufti. Dalam bentuk negara uroe nyoe di Aceh, bentuk negara lôn peugah nyoe ingat, bèk salah neujaweueb. Gerakan Aceh Merdeka. Bacut, bacut Teungku, bacut Teungku. Galom jih takheun saboh negara ya Aceh nyoe mantong provinsi, enteuk watèe ka merdeka takheun negara. Ya. Jeuet, nyan beutôi, beutôi. Ha, kan lôn bentuk kupeugah. Kon kupeugah nyoe negara, nyang kupeugah bentuk saboh negara. Jadi nyang keu nyang kuingat, maka yue neukoh noe ka salah lom. Teungku Mufti cukup jra kai malèe, mampu tapeugah habéh rup beudôh nyan. Jadi ureueng nyang keuluwarkan rasa kecewa, na masalah cit. Nyang meunan lé pun leupah, jadi na payah teukepi, nyoe lôn ka kupiôh. Nyoe berarti kaseb malam nyoe Teungku Mufti kan ka dua malam Teungku Mufti, malam baroesa di sideh, wak rum Syekh Mawi. Wak rum Syekh Awi kan. Meunan cit droeneuh kalon trok keunoe meunan. Jadi bacut tu lagèe masalah ureueng nyang ka hék Malaya, ureueng Bang Basri, tamong lé dak? Ya. Bang Basri. Ya, halo. Ureueng nyang ka hék Malaya kan, lé grup keunoe kan, grup keudeh kan, na grup nomor 12 boh kan. Grup-grup nyoe kan, grup nyoe leubeh meugeuteunak peukara nyoe. Nyang ka lazem nyan. Kon sidroe dua droe lé tateumé lé media, maka meuploh-ploh droe tateumé. Lôn aduen di Malaya teuma 3 buleuen ni teungoh. Nyoe tapi mik keu Teungku Joni di Malaya lôn woe gampông. Meunoe Teungku Mufti, ka stop lé siat. Kan stop lé siat. Jadi meusti keuneuk lanjutkan bak ulama, ulama geudukung Aceh Merdeka. Iko lagèe nyan meunoe peundapat droeneuh. Na geudukung pakon secara mutlak lôn peugah na, karena pemerintahan uroe nyoe pemerintahan Gerakan Aceh Merdeka. Ya, nyan beuneuyakin, insya Allah. Lanjut Teungku, pelajari Teungku Joni. Hai, meunyoe bak lôn, mantong lagèe awai. Nanggroe nyoe teutap tapeujuang sampoe merdeka supaya di geutanyoe trok wan hajat mandum tu nah. Walaupun ureueng ka geuturot, walaupun ureueng ka geupiôh, walaupun ureueng ka geutem lé, ka geumeunyeurah, ka geubeuet jaroe, lôn man teutap lagèe barokon cit. Sabab lôn hana kupike, bak lôn hana kupike putra keujadian nyang ka u likot, oh, nyan putra nyang rintangan nyang ka ukeue hana. Até lôn teutap merdeka. Nyan, nyan. Anggeh lom. Iya, Teungku, beutôi droeneuh peugah, ya. Apabila singoh poh rakyat, neutreun ureueng droeneuh. Kon sapeue, itu aku meunoe mantong. Nyang droeneuh peugah meunoe Teungku Mufti. Itu aku meunoe mantong, Mufti. Meunyoe kira-kira karab barô Aceh, nyan peugah ju jak ayue keudeh jiôh bacut. Jadi enteuk watèe nyan, jadi hana keunong droe keuh. Ka beutôi, ilôn lagèe lôn peugah bunoe. Apabila singoh Aceh karu, ilôn kutamong teuntra. Kutamong TNI. Dan apabila han lewat watèe kutamong TNI, mungkin han lewat, han lewat Mufti, han lewat droe keuh. Han lewat keuh. Nah, dikarenakan meunoe jih. Menyebut peukara-peukara peubangai bansa Aceh, menyebut peukara peubangai bansa Aceh, jameun ka lheueh na jih ata nyan. Awai-awai kon kôb jai ka. Ibeudôh toe-toe gampông lôn baroesa. Nyang beu meunoe Teungku Mufti. Argumen ni teupeu. Kan na deungoe lé peugah. Na deungoe lôn peugah lé. Ibeudôh awak toe-toe gampông lôn baroesa. Hana jiôh daripada gampông lôn. Ipeuék argumen teupeu. Kamoe meubela hak, berarti hak janda inong balèe dan aneuk yatim dari kombatan. Nyang keu idroe keu lhèe uroe, lhèe uroe na iduek inan berarti langsung keudeh perjuangan. Ikei ka kupiôh, ka kutrön. Hana sambung lagi. Walaupun nak peugah nyoe jih. Teungku Mufti, saboh lôn duek. Meunoe. Meunoe. Teungku Mufti, droeneuh geunaréh, geunaréh droeneuh aneuk syuhada. Lôn nyang akui droeneuh aneuk syuhada, geunaréh droeneuh aneuk syuhada. Lôn bri. Deungoe lé, ka deungoe keu peugah ba. Ka deungoe lôn peugah ba. Ka? Aneuk syuhada uroe nyoe beuka tudeb di seluruh Aceh nyang ka deuh uroe nyoe na 1750 droe leubeh nyang ka lahé teugleng uroe nyoe ipeudeuh droe bak donya. Droe keuh pakon han troh daripada salah sidroe. Syuhada dikarenakan ureueng syiek lôn jameun jroh geuberjuang karena keu bangsa. Makanya hana lôn ikut. Meunoe Mufti, nyan salah droe. Nyan ka vonis ureueng laén droe keuh. Sakan droe keuh nyang jroh, nyang gob nyoe hana jroh, hanjeuet. Karena meunyoe keuneuk dor Indonesia tetap menang. Karena peue droe keuh sidroe. Awak nyoe aneuk syuhada ka 1700 leubeh meusaboh. Secara demokrasi Indonesia droe ka talu. Kah nyoe ka talu Mufti. Saruji droe keuh nyoe lôn yakin sampoe pajan kah tetap teuntara Aceh. Han ka ureueng droe, han ka peupatah gadeng. Nyoe kupeugah bak droe. Droe keuh tetap han ka beuh ureueng, han ka patah gadeng. Han ka patéh kalon singoh. Waalaikumsalam Abu Jibril, piyoh Abu. Jroh Teungku. Pakon lagèe nyan ideologi Teungku Mufti aneuk muda. Baru han tabeuh ureueng ka kalon-kalon perjuangan ini. Droe nyoe lôn kuteurimong hak droe keuh adoe meutuwah. Kuteurimong hak droe keuh peugah haba. Meunyoe droe keuh hana siap, Mufti, meunyoe droe keuh hana siap, ajak ju ka peugah ju peue nyang galak keuh. Kon na, meusti hana droe. Bang, nyang meusti droe keuh hana sidroe, kan? Meusti droe keuh hana sidroe dalam sajan kamoe. Awak kamoe pih hana keubeuratan le that ureueng laén nanti. Nan tu. Paki teuma Bang Basri nyan dum ka uroe nyoe peumikiran aneuk bangsa neukalon daripada sidroe aneuk syuhada neukalon nyang geupeujuangkan negara demi agama, demi bangsa geuh. Tapi kiban ka neukalon. Agama nyang geupeurjuangkan di Aceh udah. Agama nyang geupeurjuangkan. Ya Allah, ya Tuhan, Mufti, bèk lé. Aneuk droe keuh mantong pih patéh jih yah. Yuk, jih Nabi nyoe. Pulo meunyoe uroe nyoe, Abu Sayyaf. Kon jinoe kon lagèe Abu Sayyaf, Mufti. Nyang perjuangkan agama, kutanya. Kon. Soe nyang ba agama Yahudi keunoe Aceh sehingga geuperjuangkan agama? Nyoe kutanyong bak droe keuh. Meunyoe yoh jameun jeuet watèe masa perang Belanda, perang ngon kafé, nyoe sama-sama Islam teuh, hai Teungku. Pat beda uroe nyoe, pat beda uroe nyoe nanggroe mat lé Indonesia ngon nanggroe tamat keudroe teuh. Oh, jih kai, jih agama lôn, pat jih agama tanyoe. Jih sama sinyan agama ngon tanyoe. Kon, soe peurunoe? Lôn jaweueb. Lôn jaweueb, Mufti. Perang meurasa perang sesama Islam, soe peurunoe? Bak dayah ata kajak beuet. Hana, kon meunoe Teungku John. Meunoe Mufti, di awaknyan Islam. Di poh geutanyoe uroe nyoe 250 ribèe leubeh. Peu kheueh nyan hana mengingkari kepada Islam? Ci ka jaweueb siat. Ka jaweueb, Mufti. Soe awai peuphon apui jih meunyoe hana asab teuntèe ka hana apui jih. Oh, meunyoe hana apui ka teuntèe hana asab. Soe peuphon apui yoh awai masa yoh awai. Oke, nyang peuphon soe meunyoe meunurot kah? Soe nyang peuphon? Tanyoe Aceh tajak poh awaknyan, poh awaknyan treun keunoe jak poh tanyoe. Tanyoe Aceh tajak jok nanggroe teuh keu gob. Oh, nyan kan nyan jawaban salah. Kan nyan jawaban salah. Tanyoe nyan membantu awaknyan supaya bèk ijajah. Jak peuseulamat jih keunoe supaya bèk igantung lé Amerika, lé Belanda. Nah, ibri nan peuseulamat. Pakon hana ikeulak ada teuma. Jameun ka tatem jok, jinoe keupeue tatarek balek. Karena dikhianati. Jadi, meunyoe ka neukheun GAM pengkhianat, beuka teujeuet kheun bahwa Indonesia leubeh berkhianat. Nyan keuneuk tanyong ék ka teujeuet kheun. Mungkin ureueng droeneuh meunyoe na bèk ka kheun mungkin. Bèk kheun mungkin. Ka hana GAM. Beuteugah peugah haba, bèk mungkin. Neudeungoe lôn peugah. Neudeungoe lôn peugah. Neudeungoe lôn peugah lé. Mungkin meunyoe na tamong-tamong bak saboh-saboh toko buku. Neubloe sigoe buku From Aceh Sumatra, dalam bingkai NKRI. Nyan buku lôn karang sendiri. Lôn karang sendiri ya buku nyan. Berarti neubaca na kiban lôn kritik masalah masyarakat Indonesia dan lôn kritik masalah GAM-GAM yang menyeleweng daripada garéh indatu geutanyoe. Ilôn seubeutôi jih meunyoe masalah perjuangan, bah perjuangan nyoe lôn ikuti si Adun meutuwah dan lôn sokong. Cuma jih kon bak media lagèe nyoe, kon bak TikTok lagèe nyoe, tak ôk-ôk droe teuh merdeka, Aceh merdeka, ipeuék poh teuh lé gob Teungku. Teungku Mu. Sebab jameun masa wali jameun, masa wali jameun, geupeusaho ureueng lam saboh gampông dua droe deungon cara geumeusah-meusah, geumeubasa-basa. Ha, supaya apa? Supaya ngat jalan. Nyan lagèe apa? Ngat jalan. Galam neugrak abot nyoe ka habéh. Ka beutôi. Awak meunoe ka peugah salah perjuangan wali karena perang sesama Islam. Pakon jinoe ka peugah beutôi? Pajan lôn peugah hak perjuangan wali salah? Ma meunoe ka peugah perang bak phon mufti na meunoe. Kiban lôn peugah peunoh. Maka jih segala watèe lôn peugah haba. Intinya panyang bacut. Supaya ngam ho. Supaya ngam ho watèe peugah. Iroe keu mufti, iroe keu cara kasipak bola nyan kan hana meuho tujuan, kasipak ho nyang roh ju ho nyang keu iroe keu. Latihan lé, latihan lé. Harus lupa lam kawan. Karena bangsa Aceh memang ka lagèe nyan, bangsa Aceh jinoe ka meucebri. Ha, niji, sidroe tarék uwi, sidroe tarék uneuen, sidroe tarék ukeue, sidroe tarék ukeue. Maka jih payah kasipak bola. Kiri kanan depan belakang kali nyoe. Payah latihan lé kah nyan, payah. Meunyoe lagèe nyan ideologi kan, ipeugah lé jih meunyoe konflik lom jih tamong tintra, sigohlom tamong tintra cok kuah awai jih gadoh that. Meunyoe lagèe nyan ideologi. Meunyoe lewat keu tintra, berarti tamong tintra, sebab bak tintra na gaji. Jroh alhamdulillah, neutamong ju tintra, neubela Pancasila, uroe jih ureueng chik droeneuh soe poh. TNI bukon. Meunyoe droeneuh salah, soe salah, soe salah. Soe salah. Baca salah. Kiban soe salah. Meunyoe uroe jih ureueng chik droeneuh ipoh lé tintra, uroe nyoe droeneuh neutamong lom tintra, neupoh lom keuluwarga droe keudroe meunan. Droeneuh peue sidroe udép, peue na keuluwarga lam nanggroe lé. Jadi meunoe, peu kheueh ureueng droeneuh grak Aceh Merdeka nyoe hana neupoh bangsa neuh ureueng? Kiban tapoh bangsa, kecuali dia seorang pengkhianat ataupun cuma. Meunoe, meunoe. Pikirkan. Jadi dana-dana nyan, dana-dana, dana makan ureueng droeneuh, péng ngon neubloe budé, péng ngon neubloe aneuk budé, péng ngon maju hana lam rimba, péng ngon neubloe rukok, soe poh péng nyan kon péng bangsa. Nyan kan poh bangsa keuh na. Meunyoe na berarti geujak rampok geutanyoe bak bangsa, kiban cara teumiki lé dom dua beugleh bacut. Geurampok. Kiban cara kan geurampok nyan seudeukah wajéb. Kiban seudeukah wajéb, kiban cara? Kiban cara? Berarti droeneuh kan ureueng perjuangan tang. Meunyoe seudeukah wajéb hana neupeu nyan kan péng wajéb jok. Contoh-contoh lagèe Pak Geuchik, aparatur desa. Nyan memang wajéb. Nanggroe, na hak droe geutanyoe bideueng militer lam nanggroe. Nyang keu nyan, keu nyan kan poh bangsa keuh. Nyan buta nyang keu nyan bela bangsa. Nyang teubeutôi jih, meusti lagèe Pak I nyoe, lheueh tapoh, lheueh tapoh jih tacok hareuta ilom. Nah, jadi jih na hareuta, contoh Pak watèe prang Badar jih. Tacok hareuta jih. Nyan droe ka hana habéh ka teu'oh, mufti droe ka hana habéh ka teu'oh nyan. Nyang leubeh teu'oh lagèe, nyang lagèe, nyang habéh teu'oh lagèe nyoe, Abi, soe nyang sabot. Kan hana tateu'oh, aduh. Kan hana tateu'oh, aduh, nyang beutôi jih. Kan hana tateu'oh. Cuman lagèe nyang cara geutanyoe, beumeunan cara tajaweueb. Sebab watèe geutanyoe, meunan cara geutanyoe, jadi meunan cara tajaweueb. Karena peue? Pakon lôn peugah haba jinoe hana meuarah? Pakon lôn peugah haba jinoe hana meuarah? Dikarenakan pembahasan ureueng droeneuh lôn simak dari malam baroesa. Rencana lôn meuarah nyang seubeutôi jih. Lôn tamong bak rum si pulan. Lôn tamong bak rum si pulan, pembahasan jih masalah pengajian. Lam-lam pengajian teuk geuculok oleh Aceh Merdeka sikrek. Lam-lam ruweueng geuculok oleh Aceh Merdeka sikrek. Masalah jak beuet. Lam-lam jak beuet teuk geuculok oleh Aceh Merdeka sikrek. Jadi meunyoe taneuk bahas Aceh Merdeka, paham kontra ngon gobnyan teuk. Oh, nyoe kon masalah Aceh Merdeka kamoe bahas, nyoe masalah jak beuet. Ha, untuk bahas lé masalah jak u laôt. Lam-lam masalah jak u laôt, culok lé Aceh Merdeka untuk meusikrek. Jadi, droen sendiri nyang peugah rum nyoe hana geupeuarah peue masalah jih. Maka jih lôn peugah haba jinoe hana meuarah. Lagèe na ju. Ha, kian. Di lôn tanyong mufti. Idroe bunoe meunan gaék, meunan gaék ka lakèe ju peugah haba bunoe. Hana ka tanyong peue judul nyoe jih, hana ka tanyong, ka peugah aju idroe keu ka hana sokongan Aceh Merdeka. Dari bunoe ka lôn deungoe Ayub, hai Teungku, dari bunoe lôn deungoe Ayub. Dari phon, berarti dari phon Abu Sambo Bukali bunoe. Lheueh insya na geundang lôn tuan, na lôn ék cit bunoe hana lôn peugah haba lôn treun lom. Empat bak host meunan. Dari bunoe lôn ikuti, kan berarti hana lôn deungoe langsung lôn ék ju ateueh. Droeneuh jinoe Teungku Basri, pat tinggai nyoe? Nyan lé nyang peureulèe lôn tanyong. Ilôn inoe Malaya na, inoe gampông pih na saudara, pih na peue. Bèk saudara, droeneuh, droeneuh nyang peugah haba droeneuh. Nyoe droeneuh peugah haba saudara neuh peue nyoe. Dipai, droeneuh saat nyoe pat tinggai? Ilôn Keudè Geureubak tinggai, ku lagèe na lôn peugah Keudè Geureubak, Desa Seuneubok Pango. Kan keupeue keu teuma lôn? Kan lôn tanyong droeneuh pat tinggai, droeneuh Malaya saat nyoe. Pat ban jiôh that Malaya. 45 menit. Beutôi, beda hukum inoe Malaya ngon inoe Aceh. Meunyoe droe keu Langsa kan, meunyoe droe keu Langsa. Kajak aju keunan bak Teungku Rahman, Teungku. Kan nyan, kan ka lheueh kupeugah bunoe. Padub goe lôn kirimkan nomor WA lôn, nomor WA lôn, lôn kirim supaya lôn kirim tadi. Nah, kajak aju bak Teungku Wahid, kajak aju bak Teungku Wahid, Teungku Wahid, neuba lôn keunoe Malaya bak Basri. Ya, nanti ai bak Teungku Wahid, oh, nyang peureulèe leumbôi, na leumbôi, bak leumbôi Teungku Wahid, bak lôn. Kan nyan Teungku, kan berarti lôn kok amoe droeneuh kupakat meurumpok, kan nyan maksud lôn neuk peugah, maka jih payah neudeungoe babi. Droeneuh saat nyoe Malaya neuh. Kamoe inoe gampông meuh. Droeneuh inan neubahas Aceh Merdeka. Neupeuék bendera bintang buleuen. Kiban cara kamoe beumeuseutuju peue nyang droeneuh peugah, sedangkan kamoe hanjeuet meupeugah hal nyan. Muphom? Kon hanjeuet peugah, jeuet peugah man droeneuh han teupeugah pun, dah man pun droeneuh sidroe Aceh, empat atok pasai pih Aceh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hanya Abu Jibril. Pep ka muti ka bunoe ka? Abu Jibril pih Aceh, empat Jafat, Marcel pih Aceh. Hana kok lagèe droe keusibuk. Oleh Teungku Jafat, jadi meunoe Teungku Jafat, dipeugah nanggroe geutanyoe hana ijajah. Nyan, kiban meunurot droeneuh, na penjelasan bacut, na sehat bacut taberdialog. Ci neupeutrang siat bah kamoe tôp mi. Nyoe penjajahan di peue? Penjajahan Belanda atau penjajahan Indonesia? Penjajahan Belanda ka lheueh ronde, ka lheueh episode penjajahan Belanda ka habéh, tinggai penjajahan Indonesia tu. Kiban meunurot droeneuh, na ijajah geutanyoe? Meunyoe buet Indonesia lôn akui dijajah, karena ka berhasil keu awaknyan, ka lheueh keu awaknyan. Tapi nyoe ngon Belanda lôn hana lôn akui sampai uroe nyoe, karena hana lheueh keu Belanda. Belanda hana sanggob ijajah geutanyoe. Uroe nyoe peukara geutanyoe ngon Indonesia. Nyoe peukara geutanyoe ngon Indonesia, geutanyoe ka sanggob dijajah lé Indonesia, beurarti geutanyoe uroe nyoe mantong tapeuék beundera merah putéh di keue-keue kantô seuluruh Aceh. Jadi geutanyoe harôh tateurimong nyoe adalah jajahan, teutapi meunyoe tateurimong tapeugét prang. Dipike watée tapeugét prang lé awaknyoe, meurdehka watée talakée meurdehka bak Indonesia lé awaknyoe, yue muprang, watée dipeugah yue muprang nyoe ban tapeugét muprang kan. Dipike tak muprang nyoe tak lakée meurdehka. Peue meucéh ngon prang teuma talakée meurdehka keu lagée nyan. Di prang nyan kon untuk lakée meurdehka. Beutôi, beutôi, Teungku Walidin. Jadi, Teungku Walidin, geutanyoe droeneuh meurasa dijajah. Meunyoe geutanyoe meurasa dijajah, na wajéb talawan? Nyan ka lheueh geupeugah lé Teungku Hasan Muhammad Tiro. Peue lôn peugah lôn makon mandum sinoe ka carông mandum. Meunyoe prang nyoe kon untuk lakée meurdehka, nyan untuk lét musoh. Lakée meurdehka luwa nanggroe lah. Tanyoe Teungku kon tamuprang. Geutanyoe ureuëng peutheun prang watée diprang lé geutanyoe, nyang keunyan adat seunjata peurtahanan neugara nyang geupeusiab lé nanggroe. Kon ureuëng jak tamong nanggroe gob, jak prang gob geutanyoe. Tanyoe ureuëng peutheun prang.